na Gota di Paz ku Shanti riba e bunita djasabra aki den e studio di Kanal 90. Shanti akinan Nati tras di e controller den e dushi ambiente di e studio na Kanal 90 ku invitado especial, i awe tin dos. Ke men mi mester a prepara extra te pa nos por bebe i kombersá extra dushi. E tópiko di awe ta Syntropic Agroforestry, of Syntropic Garden, of Food Forest, of Voedselbossen. Un djis boso ta bai skucha mas di e tópiko aki i di kon e ta asina interesante. Ami mes ta masha inspirá pa awe pa siña mas di e tópiko aki. I manera semper nos ta kuminsá un rato ku e rosea, no? Pa rond af tur kos ku bo tabata hasi te ku awo, por ta bo djasabra ta ta yen yen di mainta te awo, ke men awo bo por slow down, sinta, pone bo te, bo aantekeningboek, pa e ora aki ta placentero i un ora di me time ku bo ta bai enrikesí bo mes ku kosnan hopi dushi pa bo salud i bo bienestar. Ok, prepará? Pone telefon un banda, kita sapato, pone pia abou, sinta den bo stul i si bo kier e wowonan por sera. Sinti bo rosea. Inhala yena e pulmon. Exhala calma e curason. Inhala consciente. Exhala calma e mente. Inhala mas. Exhala mas. Bo rosea ta bo gota di pas. Observa kon bo ta sinti despues di un dushi rosea, mihó no? Wel, ami ta sinti un tiki mas fresh, kla pa introdusí nos invitadonan speshal, pero promé e tema. Si agrico Syntropic Agroforestry. Mi mes a skucha e tema aki por ta mas ke un aña pasá. Mi a skucha di grupo di hende ku ta hasié na Aruba i ami semper interesá pa pa planta, ku mi amor pa naturalesa, semper mi kier a biba mas pegá ku naturalesa. Supermarket ta leuk, tur e kosnan dushi pa kome, tur e variedat, pero ora algo krese di mi kurá, wow! E ta smak mihó, bo ta asina satisfecho, pero ami ta tin difikultat ku tur e plantamentu ei, ku e drukte di mi bida, anto mi a bin komprondé ku Syntropic Garden ta un forma di agrikultura natural i ku ora bo hasié na e metodolo korekto ku nos ekspertonan lokal ku ta splika kon pa hasié, bo por haya bo kosecha. Den tempo kòrtiku i bo no ta bai usa muchu awa i bo ta sana e tera, ke men e tin masha hopi benefisio, no solamente pa e parti kuminda pero pa e parti di salud pa e tera, salud pa bo mes i tambe e aspekto di komunidat ku nos ta bai skucha mas di dje. Oke, mi tin dos eksperto, anto e promé awe ta Rose Barros, cu ta e founder di Living Soil Aruba. Di chikito Rose ta conecta cu naturalesa y el a pasa hopi tempo pafo y a cultiva aprecio grandi pa naturalesa. Den 2007 el a bin Aruba y a traha como juffrouw di basisschool y el a haya masha curiosidad fo'i unda nos cuminda ta bin riba un isla asina. Anto asina el a cuminsa siña di food systems. Anto el a haya E masha importante e parti di komunidat den e parti di food systems i tambe ku e rekonekshon ku nos orígen tambe a surgi. Wèl, na 2022 el a bira sertifiká pa siña Syntropic Agroforestry na otro hendenan i djeinan el a duna diferente workshops, el a siña mas ku 80 hende i awo su trabou ta transformá hardin simpel Den un hub, manera e ta splika, no solamente pa planta, pero eigenlijk pa un hende bin i siña, haya harmonia, konektá ku nan mes, ku otronan. E ta hopi mas manera ku mi a bisa ku e kuminda so. I ultimamente, e ultimo proyekto ta un kolaborashon ku gobièrnu di Aruba, unda a planta 10 food forest na 10 diferente skolnan na Aruba. Ama wak dos di nan, hopi impresionante, masha bunita. Ke men nos ta bai bon bini na Rose i Keda sintonisa paso tambe nos tin Rakim Samuel, cu ta un otro experto cu mi ta bay introduci despues di Rose. Kemen keda scucha. Aha, Rose. Nos ta bay switch na English, na Ingles. Rose, a warm, warm welcome from the heart. Thank you. Yes, thank you for inviting me here. Yes. Or us. Yeah. Wonderful. How are you feeling right now? Good. Nice. We're in a nice environment. You decorated the table really nice with those nature elements. And very nice tea. A very nice welcome. So yeah, I feel good. Yeah. I brought this plant because when I interviewed you in the forest of a school, it was so nice and cool, no? Yeah. And you said something about this plant. It The was oregano oregano cubano. Yes. And can you tell what it's good for in case? Well, my daughter loves it for her ear infections. So it's actually good when you just take a leaf and you squeeze the oil out of it directly in your ear. Oh. So that's one of the things it's good for. I like the flavor in this tea, but also in the rice. So it has multiple beneficial to the plant. Thank you. Oh, and I make a really nice herb butter with it. Oh, wow. Inspired. Yeah, goes really well with chicken. Oh, we're going to be in the kitchen this weekend with oregano de cubano. Yes. Rose, so I'm curious about the... When I heard about Syntropic, I thought Saint Tropic. I thought a tropical island somewhere. But can you tell what it is? What are the origins? And how did you bring it here to Aruba? Or how did it become what it is today? Oei, how long do we have? That, exactly. I can talk a lot about it. No, yeah, it actually did all started, and you just reminded me of that when you talked about the introduction. Is when I left to Aruba in 2007, I remember one of the things my mom was saying. She said, no matter what happens, enjoy a different environment and enjoy the fresh food that that continent has to offer. So I came to Aruba with a certain expectation of finding fishermen, because it's an island, right? So I would see a lot of fresh fish, and I was curious to the flavors, what they would do with it. And I was a little bit surprised to discover that as somebody new to the island that doesn't have the know-how of a local, I couldn't get fresh fish ever anywhere. And or everywhere, I should say. I did find places eventually. And that kind of started me thinking broader, like, okay, so on an island like this, where does all the food come from? And like I said, I arrived here in 2007. It took me a couple of years to just observe and see what's going on and happening. And along that journey, I found my husband, which is now my husband, and he's a chef on the island, or he used to be a chef. And so with him, I could really have those conversations and be like, where does food come from? And I said, yeah, I love to grow food, but everybody's telling me here it doesn't work. The air is too salty, the sun is too hot. And so it started for me together with him on a journey where he said, well, I'm growing stuff, so yeah, it's possible. And he was growing peppers, and he was growing berrijn, eggplant. I like that you really found your partner, like your soulmate here. It's a romantic story. I like Yeah, it. it's true. Yeah. No, yeah, and with him, I really went on this journey of like, okay, what is required to grow food? And through my aunt in Holland, I came in contact with the term permaculture. And permaculture is a very wide concept. A lot of people know it about the growing food part, but it's more a way of living. It's like how you stand within the community, how you take care of each other, multiple levels, like really, well, yeah, all you can think of in life. And with the growing food part, I struggled a little because it was so broad and it was so big that I was only thinking like, but then I need acres and acres of land, and I just have a backyard. I'm happy here on Aruba. I have a backyard. Back in Holland, I didn't, but I don't have acres. So no, yeah. So by learning more about permaculture, connecting more with people on the island or on the islands around us, I started to learn about syntropic agroforestry. So permaculture, you would learn like online, or you would go to places? I had actually, yeah, most of it online. I would just YouTube, Google search, whatever I could find, books. And then I started following people that were gardening already, using certain principles of permaculture, so more focused on gardening. And then one of those people that I was following was Roland van Renen. He was in back then based in Curaçao, and he started permaculture and then slowly started talking more and more about syntropic agroforestry. And that's when I was like, "What's this?" And I kind of had the same feeling when you said syntropic, the word tropic in is it like, is it something for here? Is it something like, what is it? But then I realized syntropic, yeah, is energy generating. So you have entropy and syntropy, and entropy is where you lose energy, and syntropy is where you generate energy. So that's actually where the word comes from. Nice. Yeah, and so through Roland, I came familiar with the term, and then again we went back to Google and we went back to the computer and searching, and but also reached out to Roland and asked like, "Okay, can you not come to Aruba and give a workshop? I like to get trained more about this and I want to know more about it." And while I was talking to him, he sent me a message and he said, "Well, do you know Rakim?" Because Rakim just Rakim posted. Is coming in the picture. There you go. Is it Rakim just posted a request on Facebook or a message on Facebook? Like, wouldn't it be awesome if we can get Roland van Renen to Aruba? So he said, "I think the At two the of you." same time, wow. It's the same, Beautiful how same the time frame. Universe works, the synchronicity. Yes. Yeah, so that's when we really were like, "Okay, Roland has to come," and I was so excited to see. We offered a workshop for 3 days, a very hands-on, practical workshop. It got sold out within 2 days, 30 people. And that says a lot. It says we really want this, we need this, we're missing something. I mean, I see that as a very clear message. Yeah, correct. And that is still a message today. Because you've hosted several workshops. Can you tell a bit about Correct. That? Yeah. No, yeah. So the first time when Roland came, this was a workshop for myself as well to really learn. And because it got sold out so fast, I immediately asked him like, "Hey, you have more availability? Can you stay longer?" And he said, "No, I can come back in a month." So that gave us an opportunity to do another one with him. Yeah, and from there, for me, it's always been important that whenever you learn something, and especially if you're learning it from people from abroad, is like learn it in a way that the knowledge really stays on the island and that the knowledge on the island can be spread. So within the two groups, so 2 times 30, we had about 60 people. We're like, "Okay, who wants to know more about this? Who wants to go more in depth? And let's ask if Roland can give a train the teacher course where we have teachers on the island." Because, yeah, that felt for me, I could see how much enthusiasm there was from the start already. And I was like, "Yeah, we need to spread this knowledge more and more. So we need to train more teachers." And of course, it gave myself also an opportunity to go more in depth. And so, yeah, that's the follow up. And then from there, we started giving some of our own workshops. Yeah. And those are the 80 people that you Yes. talk about that came? And Yeah. Wow. And do you are still in touch with the people did the workshop? Because one, in the title, I mentioned Syntropica, and Correct. That you explain has to do with community. Correct. So can you explain a bit about that, how the syntropic agroforestry is connected to community? Yes. Yeah, so when we organized the workshop, we needed to have a land, a piece of land where we could do hands-on build a food forest together with Roland. And in that journey, we found Brechtje Huiskes, who was I know Brechtje. Hello, Brechtje. Are you listening? Yeah. And Brechtje die, was kind enough to offer her garden to us. And I asked her, I said, "But not just for the workshop, but we like to continue learning from your garden. Because, of course, we can Put seeds in the ground, but we want to see them sprout. Yeah, We wanna because see then the how it's learning and the going. Experience comes, right? Yeah, exactly. So I said, "Are you okay that we stay connected as a group and once in a while come back?" And she was more than happy to. And till today, she still invites at least once a year everybody, the whole community of Aruba, to come and observe and see what our garden looks like. So after those workshops, yeah, we stay connected. We made an WhatsApp group, Syntropica. And it's on Facebook also, toch? And it's also on Facebook. Yeah, currently we're not that active on Facebook. Yeah, because you're active on land, no? Cannot do Exactly. Yeah, everything. No, you cannot do everything. And like any community, as especially young ones, they have to grow. Everybody has to find their way within this community. And a lot has happened since we started. So, yeah, everybody got a little busy also with it. But the community aspect was also really nice because what we did together while we were learning, we were creating Brechtje's garden. But then there was people within the group and they said, "Yeah, but I like to have this garden at home as well." So that's really how the community started. It was like, "Okay, let us know whenever you're ready, and we all come together and we come help you set up your garden." And I think like that we did about 20 gardens. I'm looking at Rakim. Think in the beginning, more even, yeah, Rakim could be says more. It's more. Wow. Yeah, and, And that's since 2022 yeah, till that's been 2000. So in 3 years, 20 gardens. Right now we are. Yeah, Rakim keeps track of the numbers. Almost 60. Almost Oh, 60 right almost now. 60 All food of forest them. gardens in Aruba. Aruba must be very happy Right? Yeah. Because it heals the soil as well. Correctly. I understood. Yeah. But let's zoom in back on the community part. Is there something more you wanted to Yeah, no, so say for about me, the that? Community part is super important because, and this brings You it back. Even said it's more important than food in our conversation. Well, the thing is, so it brings us back to where does food come from, right? Uh-huh. Or where does, yeah, our life come from? And for me, food doesn't come from a farmer. Food comes from people that take care of the land. Get And goosebumps. Yeah, so I don't need just myself to be taking care of the land. I need all the people around me to take care of the land. Because if in my backyard I want to have organic veggies growing, then I need my neighbor also to stop using pesticides. Because whenever he starts using pesticides, the wind, the water, it will take it to my yard as well. So for me, it's more important that the whole community understands that we're all depending of the same nature. Like it's not we're not living on small islands. Even Aruba is not a small island. Even Aruba is connected to the bigger world, to the bigger part of it, and that means that everything we do has impact on our environment, and food grows in our environment. So I need everybody to understand that we need to take better care of nature, not just the farmers, but everybody around it. So that was one of the main reasons why, for me, it's very important to educate the community. And the more we can do that, and the more people become aware, and from within, they start to understand that we have to take care of our environment. They also, I feel almost automatically, they start to connect better to nature, more to nature. They start to understand that they are part of it. And then you're going to see that Aruba actually already offers a lot of food. Yeah. There is so much food growing here right now that people have no idea of. Can you name the variety of food in a typical syntropic forest? So a syntropic forest, you can design it multiple ways. You can let it grow very organic from what you have now. So syntropic, the basis of what you need to know then is that you're really working with the elements of nature. You really work with nature, not against it. So traditional farming, you start with plowing the land and you start putting seeds Same, in. roze tereno and then put up the same crop. Yeah. And then you're gonna give a lot of water, you're gonna give fertilizers, you're gonna use pesticides to keep it growing. And that can be natural or non natural, it doesn't matter. It's still depending a lot of man labor. Now, syntropic, of course, it's also man labor, but you're observing nature's rhythm and you're observing what nature's giving you. Nature, like, first off, it doesn't like to have bare soil. You No know, bare soil. The same as we don't want to go with our bare skin in the full sun because we're gonna get burned. We don't want the soil to be bare. And Mother Nature always tries to give it something. Like, she will always give us something growing. And most people came to know that as weeds because they find them annoying, because they don't want them They in put the gardens. poison. Or they're poison or they're whatever, which means that we usually don't remember why they are there. Because Mother Nature doesn't give us that much poison. She gives us plants to nurture herself, to nurture her soil, and to make it more fertile. So eventually you can get to the crops that we actually really enjoy eating. So if you look at those cycles of nature, those are about 400 or 500 years where if there was no human interaction at all, nature would go from bare rock to like a food forest, like a natural forest. So let's say if in Aruba, the land that we have, we leave it, in 400 years we have a forest? It would be one big rainforest here. Yeah. Wow. Yeah. And we can see proof in history about that already. If you look at the stories being told when the Spaniards arrived, where they said they took a lot of Palo de Brasil. Palo de Brasil, they use it for making arches. It's like kind of a flexible wood to use. They chopped down a lot of that. And that was for me interesting because today you don't find a lot of Palo de Brasil on Aruba. No. So it was like, what kind of tree was that then? And how come the Spaniards found so many of them and right now we don't? And then I realized, or I came to find out, that the Palo de Brasil is a tree that actually likes the early stages of a rainforest climate. Oh. So it was actually already on its way. Oh. And then we came. Yeah, because we have a tertiary vegetation, I understood. How do you call it? Tertiary, so it's, we don't have primary vegetation or oervegetatie. Not It's a been lot. Scraped, like shaved a few times. Yeah, no, so yeah, you wanna bring it back to that stage, actually, to before humans were here. Now, of course, that's hard because we have a lot more humans living here than back then. You have the roads, you have the buildings, you have the hotels. But I think there's a way you can do it together. And for me, the end goal is not, like, right now syntropic agroforestry is a lot of being used. It is a type of agriculture, yes. You can use it to grow specific foods. You can And for use what it you said, for food security. For food Right? security, yeah, but the whole word food security, right? Like, we have a lot of food on the island, the callaloo, bembe. There's so many foods that are edible, but we chappy it away because we are teached that a clean garden looks better than a messy one. Or not even it looks better, but people have been told it's better to have a clean garden so you can see the snakes What was entering. the spreuk that you had about something with eat, or did you say it, Rakim? Something, if you can't eat from your garden, something? I thought someone said something like that. I'm trying to think. Something rings in my head, but It might yeah, come up. But It I might come understand up in what a you bit of- mean. The garden is more for aesthetic. Well, Instead and also of- like the stories that they told me is was like, yeah, you clean everything around your house so you can see the snakes arrive, you can see the frogs arrive, you can see if there's any dangerous animal coming out. But then for me, it's like, but what does danger mean? Like, I haven't found anybody more dangerous than the human, to be honest, and that we always welcome in our house. So yeah, I think if we change our concept on that and start to figure out, and the same with the weeds. Eh? People say they're annoying because they don't want them there, but they're there to heal the soil. Weeds are there to heal the soil. Weeds are there to heal the soil. Can we repeat this 10 more times? Yes. Mantra of Mother Earth. Yeah. No, yeah, and with any, like, look at any wild kunuku that you have, or wild mondi, I have to say, that you have around your house. We moved into a new location 2018, 19, I think, my husband and I. And next to us is a piece of mondi. And in the beginning, it was just hubadas. And I love hubadas. Me too. Yeah, and they have those huge big spines that tells literally everybody, "Stay out. I am here working. I'm here to restore the soil." And now, years later, we see all the small leaves drop down. So it started to generate a little bit of mulch on the ground. And So the now, hubada leaves generate mulch? Of course, any Any leaf, organic, right? any leaf, any branch that breaks off, any animal that die, it's organic material, which is mulch, and that helps the soil improve. Birds come in, the bees love the hubada, so you get a little bit of life going And around. You can eat the yellow flowers. I've heard so, yes. It's full of pollen. I heard. I take one every morning. Yeah, the bees love it. So that's definitely something I observe. Well, But Rose, this is so comfortable. You want some more tea? I would love some. And Yes. Love to carry on this conversation, but I see Rakim there with his smile. And I would love to hear his voice and his expertise. So we're coming back with Rose. So see you in a bit. So, Rakim, kon bo ta haya esei awo? Kon bo ta informashon aki, no? E ta por ta duna bo otro wowo, no? Kon bo ta wak naturalesa. Ku por ta bo ta ripará ku naturalesa eigenlijk tin su funshon. Te na e yerba ei, ku ta eigenlijk traha pa sana e tera. Ku tur kos tin su motibu. I awor, mi tin Rakim banda di mi. A Rakim a studia na Hulanda, constructie i techniek i e ta welder do. Tambe tin su mesun kompania di elektrisian. El a traha diferente trabou. E ta un all around man. El a traha den horeca, komo waiter i den agrikultura i semper e tin pashon pa planta i tin pashon pa mata i el a lanta na Savaneta. Despues di pandemia, el a wak ku importante alimentashon ta. Anto asina un kaminda a forma pa kuminsá traha ku naturalesa i awor aki ku e Syntropic Gardening of voedselbos, esei ta loke e ta hasi dia i anochi, e ta bisa e ta hasta soña kuné. I tambe Rakim ta bisa ku e no ta djis pa traha kuminda, pero e tambe ta pa restourá e sistema natural. Mi ta introdusí bo na Rakim. Rakim, bon bini. Oh, Proost atrobe. Danki. Proost. Bo te ta bashí, warda. Ta Ban hopi yene dushi. Di biaha. Promé ku nos papia. Rakim a gusta e te Yes, masha, di masha danki. oregano cubano. Chin atrobe. Proost. Rakim, sorry, m'a skirbi bo nòmber fout. E ha, mi ta Rakim. Korekto. Unda e nòmber bunita ei ta bin? Eigenlijk e ta bini di dos nòmber ku mi mama tabata trata di skohe. Sea Rahim òf Hakim. Anto dor ku no por a skohe, el a bisa, "Bo aki ku mi, mi pone tur dos uno, do Rakim." E ora e djis H ta silensio, pero e ta den mi nòmber. Rakim. Masha bunita, hopi kreativo. No, mama. Bunita. Masha bon bini, Rakim Samuel. Si, korekto. Si, ora m'a papia ku bo mi ta sinti kon bo ta mane uni ku naturalesa. Kon bo ta papia di bo trabou ku bo ta hasi e pashon. Hopi bunita i bo tambe a traha ku Rose pa tur e añanan aki. Bo por konta nos di ban bisa un dia típiko den bo bida ku e agroforest. Kiko bo ta tur bo ta hasi? Well, pa mi, Paso, ora un hende pensa riba e kos, paso ami semper kere ku pa hasi kultivá mi kuminda i tin e mata ei, mi mester kita fo'i trabou. Esei so mi tin di hasi, tuma hopi trabou, hopi. Dus konta nos un tiki kon abo ta eksperensiá. Well, pa mi, e ta kuminsá, ami ta bisa tur hende djis kuminsá ku loke bo tin. Dus si ta un masket un pòchi òf loke sea, pero djis kuminsá. Pues asina ami mes a cuminsa y awe tur dia ora mi lanta mi ta sinti cu mi ta den Centropic. Paso como cu mi tin mi mesun hardin na cas, mane mi lanta mi ta scucha parhanan den mi hardin, mi habri bentananan mi ta haya aire fresco, eri mi ta bay pafo muha mi matanan. Anto e ta sinti, pa mi e ta sinti gewoon mane un bida liber, aunke hopi hende lo wak como trabou, pero paso cu mi ta den naturalesa of den loke ta, ya, natural pa e ser humano, mi no ta sintié komo un trabou. Dus tur dia mi ta lanta alegre, bai den mi hardin, tin bia mi ta skonde bou e matanan, den e fresko, mi ta bai blenchinan, e beinan, anto e ta e ta alegrá mi dia pa sa ku ora mi wak e animalitosnan aki, mi ta sinti ku mi mester ta hasiendo algo bon, si no nan no ta yega serka. Anto e rei esei, esei pa mi ta manera un di e miho sentimentonan pa lanta kuné mainta. Mi no ku mi ta sinti manera, ah mi a lanta mi mi focus ta manera baña prepará bai traha. Pasobra mi ta lanta, mi ta bai traha bèrdat, pero mi ta den un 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 ya un Sí, no ta ambiente manera, ay natural. Dios, e chapi, e e Ah, mi no mata, e yerba. No, No, asina. ami E no ta, ta bo wak tin manera un asina. alegria pasobra bo bisa mi tambe ku Ku e ta manera bolbe bek na tera. Korekto. Bo por splika esei? Sí. Paso ami di mucha mi a lanta hopi konektá ku naturalesa. Komo ku mi a lanta na Savaneta. Patras di kas ta mondi, dilanti kas ta lamá. Dus mi a haña mi mes den naturalesa tur dia. I segun ku mi a krese, ounke mi a biaha bai afó ku tur e konan aki, semper esei a keda den mi. I ora di Traha den naturalesa of ora ta djis si bo ta djis kana un rato den naturalesa e ta sinti manera bo ta bolbe bek na bo mes, na na bo esencia, ken ken nos ta como ser humano. Y mirando hopi cos cu ta pasando rond mundo, e parti salud mental cu tur e cosnan aki, hopi hende no sa cu ta paso nos falta e parti natural den nos bida. Paso ku nos ta asina detached, nos no ta kompleto. Anto ora nos bira bek na tera, eri nos ta sinti mas kompleto, nos ta mas saludabel, no tantu problema aki riba nan, paso nos ta nos ta den trankilidat, nos ta den pas, nos ta den e harmonia ku bida. Anto, si, nos tin ku bolbe bek na tera, no? Si, bunita, bunita kon balenke ku e parti e salud mental. I bèrdat, pasobra ta un deskonekshon tin, Korekto. no? Sí, korekto. Hopi, hopi interesante. I e Centropic ta paso di, di unda ta bin originalmente e metodo aki? E metodo aki ta algo eigenlijk hopi ansiano. Ami ta bisa e tabata tei desde e komienso di kreashon. Pasobra loke nos ta hasi ku Centropic, nos ta literal, letterlijk djis Imitá loke ta pasa den naturalesa, djis nos ta versnel e proseso. Dus e no ta algo nobo, no, nos ta djis sinta observá kiko ta pasa den naturalesa, nos bisa, ah, oke, ta asina aki kos ta krese, awel ta esei mi tin ku hasi. Dus e e no ta nada nobo. Dus e ta algo ku tabata tei, tei i lo sigui tei. Lo sigui tei. I i kiko e ta ongeveer? Bo a bisa un hende ta, oke, mi ta kla pa hasi Centropic. Kiko ta e proseso? Bo por splika e proseso di di tin un tereno manera sunu, bashí? Por ta awo hopi hende ta skucha esaki i tur hende ke awo un Centropic Garden. Kon bo ta kuminsá? Ki bo tin di hasi? Wèl, e kosnan ku nos tin ku kuminsá pone atenshon na dje ta e e e tipo di kosnan ku nos ta haña den naturalesa, ta e materialnan. Anto si nos wak den den naturalesa nos lo haña blachi seko, nos ta haña taki seko, por ta un animal a pasa laga un pida mèst, bo ta haña mycelium, dus mushrooms, i tur e e e materialnan orgánikonan aki ta hopi importante den un sistema natural òf forestral. I pa kuminsá, si bo te si bo tereno ta ful bashí, loke bo tin ku kuminsá kuné ta pone e mesun material orgánikonan aki bèk den e tera. Dus bo tin ku duna e tera e bida bèk. Paso na ingles nan ta bisa to feed your plants you got to feed your soil. Dus einan e ta kuminsá, esei ta e base, esei ta e fundeshi. Ke men la pone blachinan bèk. Blachi. Laga e mèst. Oh, bunita bisa, no? Lugá di pupu laga e mèst. Sí, laga e mèst. Dus tur e konan orgániko ku bo ta haña den naturalesa, ta eseinan bo tin ku hinka bèk. Ke men stòp di hark. La hark tu kos wanneer feita e Korekto. e. Dus tur e E blachi tera. Mangonan ku ta kai, laga nan e bon. Wow. E tin su motivo, Su su rason funcion. pakiko e ta einan. Si, korekto. Aha. Ke men wa, no mas trabou di hark blachi mata, di kwihi, di mango, e no ta sushi mas, no? Nos por agree? Pasei e E trabou ta ta dushi. E ta restorá e tera, shonnan. Ja. Si, pasei e trabou ta dushi, paso awor ki mi no ta wak ku mi tin ku chapi, paso mi sa ku e yerba tin su funshon. Mi por kòrt'el si, pero e mesun blachi ki mi ta lag'el ei bou. Dus ta ménos trabou, pero ku mas rekompensa. Aha, wow. Hopi bunita, revolushonario, fabuloso. Si. Aha, dus pone e material bèk i despues? Si, dus segun ku bo tin e materialnan bèk, paso si nos wak den naturalesa, Asta durante añasnan, ban bisa si un mata grandi krese, ku tempu e lo kai. Dus esaki ta un forma ku naturalesa ta introdusí palo bèk den e tera. Dus tambe nos ta hinka tronkon den tera. Dikon? Paso ku tempu e mesun palo aki ta forma komo un spons den e tera. Dus e ta yuda retené e awa, e ta stimulá mycelium growth. Anto esei ta kiko e nètwèrk ku mushrooms ta usa pa krese. I e matanan ta usa e mesun netwerk aki pa komuniká ku otro. Ah, skucha di esei. Sí. E matanan tur ta komuniká ku otro. Sí, korekto. Den e mundu sintrópiko nos ta yama esaki the wood wide web. Esaki ta unda e matanan ta komuniká ku otro, manda informashon, manda nutrishon. Wood wide web. Korekto. Cute. Dus tipi kosnan asina òf si tabata tin un natural forest fire, Eri nos ta hinka e shinishi di as den e tera. Dus tur lokual ku ta pasa den naturalesa, nos no ta bai warda doshen aña, mil aña pa e pasa, no, nos mes ta hink'é den tera. Esei ta un manera di di skip 200, 300, 400 aña. Ke bo tin di buska e materialnan ei primario di un kaminda, bo tin di kumpr'é di un tienda òf un kaminda òf. Bo no juist kumpra pasobra naturalesa tur kos ta gratis, dus eigenlijk bo por e bisiña ku ta hasi kura limpi bisa, ey bisiña no tir'é afó, pasa mi. No benta nun blachi mas den bari sushi. Korekto. Yama nos. Si, yama nos, nos ta pasa busk'é. Òf tin bia den e mundu di komunidat tambe. Dus, sòri, bo sta ègt pasa buska blachi mata ku hende no ke benta? No juist, pero dor ku nos ta traha na e skolnan, ban bisa si bo tin su green waste, nos no kier plastic den dje. Juist. Pasobra uiteindelijk ta bin muchanan, boso por dona esaki na e skolnan tambe. Wow, Dus hiba mulch pa bunita. skol. Si bo tin mest extra hiba e pa skol, kosnan asina. Si, si, si. Hopi bunita. Si, anto dor ku nos ta imitá tur e konan ku ta pasa den naturalesa, esei ta e konan ku nos ta hinka den tera i afuera di esei nos ta wak kon e matanan ta krese. Pasobra ora nos wak den un mondi, nos ta wak ku tin un variedat di mata ta krese, anto tur nan ta krese serka di otro. Aha, nan ta krese huntu. Si, pasobra hopi di nos grandinan semper ta bisa nos, bo no por planta mata serka di otro pasobra nan ta kompetí. Awor e truko, e sekreto einan ta ku e mester ta un variedat di mata, pasobra asina nan ta krese den naturalesa. E ora ei e kos ku nos tin ku tene na kuenta ta ta, oke, e mata aki mester di mas solo, esaki ta pidi pa mas sombra, esaki ta mas sombra ainda, esaki no kier solo. Anto asina bo por planta hopi mata serka di otro. Pero e ora ei si bo usa e mesun prinsipio aki, pero djis ku bo alimentashon, e ora ei bo tin hopi alimento den tiki espasio. Anto esei ta kiko nos ta trata di logra ku Centropic, foral den e parti di food forest, e alimentashon. Tin hopi alimento den tiki espasio. I kuantu tempu ta dura típiko despues ku bo a enrikesí bo tera, anto bo a kuminsá planta mata huntu? Kuantu tempu asina bo por haya bo kuminda, promé kumindanan? Wèl, e ta dependé di e matanan ku bo planta, pero di e eksperensianan ku nos tin, vooral òf e matanan ku ta krese na Aruba, despues di tres siman kaba bo ta kuminsá kosechá, dus esaki ta bo kònkòmber chikitu, despues di kònkòmber chikitu ta bin bo yambo, despues di e yambo ta bin bonchi largo, despues di bonchi largo ta bin, anto asina nan ta keda bin. Anto asina nan ta keda bin tras di otro. Dus ku Centropic una bes bo a kuminsá kosechá, bo nunka ta bai stòp di kosechá, pasobra semper bo tin un mata ku ta bai duna despues di e otro. Fantástiko. Dus pa añosnan bo tin bo alimento. Kuantu tempu abo tin bo forest? Esun na mi kas awor aki e ta bayendo pa un aña. I ta asina ku bo tin di bai usa ménos awa? Ku tempu e bo ta e sistema mester di ménos awa. Paso den naturalesa òf manera segun ku tin mas mulch riba tera, e mulch ta yuda pa e awa no evaporá. Dor ku tin tronkon den e tera, e tera ta retené e awa mas. Y door cu bo tin hopi mata, pasey mane ora ta haci calor nos gusta bay pa o palo, dus ora tin hopi mata e e ambiente abou ta sinti fresco, dus e awa no ta scapa lihe. Anto tin algun mata, door cu nan ta mane matanan friu, hopi biaha e awa mes lo condensa abou di e blachi. Dus e sistema mes ta cuminsa recicla e awa. Dus cu tempo e no mester di hopi awa. Un voorbeeld di esaki ta na Kòrsou, nan ta un tiki mas largu bezig ku nos. Tabata tin un meneer ku e tabata tin su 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 kunuku, e tambe a implementá e Centropic, pero e tabata focus mas pa traha teken kon aki. Pero el a yega na un punto unda ku e tabata muha su matanan un biaha den kuarenta dia. Anto esei tabata djis djis e matanan ku mester di awa. E sistema ya a kuminsá sostené su mes. Anto esei ta e aim ku nos ke yega. Pasobra, bijvoorbeeld, den e Amazonas, mi mes a kabi bin di einanan tambe. Bo no ta wak un hende einanan ku un slang ta muhando e matanan, pero e sistema ta unu sostení, e ta sosteniendo su mes. Awor ta na e punto ei nos ke yega ku Centropic. No djis ku nos food forest, pero si nos por logra esei ku Nos naturalesa tambe, dus stimul'é pa e yega na un punto ku e ta wanta mas awa. Sí, esei lo ta hopi great pa pa logra finalnan. Wow, hopi esei ta sigur un factor importante, interesante. Paso esei mi ta imagina ku hopi hende lo wak esei komo un obstáculo, muchu awa, e kuenta di koriente, e kuenta di awa ta bin muchu halto, pero Juist bo ta invertiendo den baha e awa. Anto esei ta p'esei mi a pone abundancia den e titulo paso esaki ta abundancia. Nos ta sigui e ritmo di naturalesa cu ta abundante riba su mes. Dor di cuida e tera bo ta haya tur e cosecha cu menos uso di awa pasobra bo ta bay ta mas efectivo no cu e recursonan hopi bunita. Anto apart di esei nos ta bisa manera parti awa e lo sali nos caro. Pero Aruba ta conoci cu aunke no ta yobe pa un tempo largo, pero ora e yobe e ta yobe hopi. E e cos cu nos tin cu cuminsa enfoca mas ta cuminsa colecta e awa. Colecta e awanan bek. No dempel e. E damnan, e damnan, pero tambe e banda di e casnan tin e regenbaknan. E regenbak, corecto. No ta usa nan mas, ke men bin bek cu e regenbaknan. Si, pasobra manera dilanti mi wela su cas, ora awa yobe, Como cu mi wela su cas ta cerca di e zeeniveau, ora ora awa basha, tur e awa cu ta baha di e cero ta pasa dilanti su cas, tur cos ta flood, anto ami semper ora mi wak mi ta bisa pero nos ta keha cu Aruba no tin awa, pero ora mi ta wak e toneladanan di awa cu ta gewoon bay lama, mi ta manera no, nos tin cu cambia nos manera di no djis pensa pero con nos ta pak an e situacion. Hopi, hopi interesante. Y un pregunta cu ta lanta den mi ta e luna Centropic Agroforestry ta haci algo cu luna mane planta tal momento cu e luna yen, bashi, nobo? Con? Sí y no. E parti sí ta esnan cu tin e conocemento ta haci esaki. Mane ami mes ta un cu ta planta hunto cu e luna. Y con bo ta haci ongeveer? Bo por duna un. Sí, mi por duna un tiki di mi secreto. Un ehempel. Secreto shonan. Coge No, pen cu pero papel. e manera mas facil cu mi ta mi por yuda hende corda esaki ta ora ta luna nobo ta blachi nobo. Dus e ta traha e luna ta su influencia ta riba e parti ariba di e mata. Dus blachi nobo, flor nobo, fruta nobo. Anto ora e luna ta yen pa ku e ta kuminsá komo ta bisa menos iluminashon e ora e su influensia ta mas bou tera. Dus e ora ta bon pa pone mas gordura den tera òf vèrpòt òf kosnan asina. Bueno, ora e luna ora ta full moon anto e luna bai baha bek Korekto. Den e periodo ei bo ta enfoká riba yena tera. Si, si. Anto ora e luna ta yenando bo ta enfoká riba. E blachinan. Dus bo esei ta un bon momento pa bo dun'é fertilisante pa asina yuda stimulá pa blachi. Dus luna nobo ta blachi nobo. Fertilisante pa blachi. Dus luna nobo ta blachi nobo i ora e luna ta yen anto ta bahando e ora bo tin ku baha tambe anto bai mas den tera. Esei ta e manera mas fásil ku mi por yuda hende kòrda. Pa kuminsá anto pa bo kai den ritmo. Anto si bo opservá tambe bo ta ripará ku manera awor ki ta luna yen, luna nobo ta yegando, si bo wak rònt tin algun mata ta sakando su blachi nobonan. Anto asina bo ta kai den e ritmo di naturalesa. Aha, hopi bunita. It also helps for when you're what you plant. So with the new moon you plant with the new moon you plant everything that goes up. And with the with the moon going back you plant the yucca, the potatoes that are under the ground. Oh, wow, bera. Yeah, dus yeah, of course there's That makes sense. Bo ta planta bo yucca, pap, pampuna, tur cos cu ta earth of echt No, roots? Gaat om de root wortels. vegetables. Ja. Dus esey sowieso Root ta vegetables. mas informacion cu e luna. Dus tur cos cu ta crece ariba ta bon pa plant'e cu e luna nobo. Y tur e e dus kono ku ta krese bou tera, batata, yuka, batata dushi, whatever, ta bon pa planta ku e luna ora su influensia ta mas abou. Esei atrobe ta bin ku tempu, eksperensia. Pasobra mi tambe tabata tin eksperensia promé ku mi tabata sa. Mi ta tira un simia, anto mi ta manera e simia mester sali den dos dia, pero ta dos siman ta bayendo. Despues ora mi a wak e luna nobo, mi a wak ku e simia a sali for tera. Mi ta wak, ah, luna nobo, blachi nobo. Dus, dus si, algun di nos ta traha ku e luna, pero esnan ku no tin e konosementu, ami ta bisa naturalesa lo rekuperá su mes. Dus no, no bo por tira simia tur kos, pero naturalesa sa kiko e ta hasi i e lo saka e simia ora ta e tempu korekto. Ok, ok. Hopi bunita. Mi por imaginá ku esnan ku ta skucha ta haña un hopi inspirashon. Ban bisa kiko ta algu ku bo por duna hendenan pa hasi awor kaba, sin nada prepará, algu ku nan por kuminsá eksperimentá kuné. E frutanan ku nos ta kome, manera awor ku ta seizun di mango ku kenepa, no tira e simia afó. So hopi hende ta djis kome anto zwai e simia. Juist Esei mi ta bisa, ami ta bisa tur hende, mane vooral e muchanan ku mi ta traha kuné, mi ta manda ei kòrta planta e simia. Bo no mester plant'é den bo kas, pero tir'é tir'é den mondi òf bo sa plant'é den mondi. Anto asina tambe nos por kuminsá tin mas mata ariba e e isla. I no djis esei, pero ègt kuminsá ku loke bo tin, si ta un bòter di di dos liter kòrt'é den mitá, yen'é ku tera, pone un simia aden. Anto segun ku e krese esei mes lo inspirá bo. Ta manera, ey, wak mi baby, na mi kuid'é, na mi. Ke men kome bo fruta, kòrta bo bòter di plastik, yena tera i pone simia den. Sí. So simple. Sí. As Hopi djis bunita. kuminsá, kuminsá ku algu. Kuminsá ku un kaminda. Anto esei mes lo inspirá bo pa, ey, na mi sigui pone manto. Dia ku bo kome di bo trabou, e nana bo ta manera, no, esaki ta algu mi tin ku hasi. Wow, hopi bunita. I bo por konta mi, pasobra bo sa traha Food Forest na e skolnan, anto esaki mi a komprondé ku tabata un proyekto ku e eks minister Ursul ku a yuda ku e finansiamentu di e TS Food Forest. Anto esaki awor ta un par di aña despues? Kuantu aña despues? No, awor ki nan tin un aña. Dus Un aña. I kon e muchanan ta relatá na esei? Kon nan eksperensia ta? Kon kiko ta e Éxito òf resultado òf fruta di e food forestnan ei awe? Wèl, pa mi esei mi ta haña el algu hopi interesante. Paso hopi biaha, ya, ami ku no ta, ya, mi no ta yòn mas, pero semper e grandinan ta manera, no, pero e yònnan djawendia nan nan no ta interesá. Pero ora mi ta traha ku e muchanan, mi ta haña juist lo kontrario. E muchanan ta hopi interesá, nan ke siña mas. Asta si no ta bai over di e berdura, nan ta kore tras di barbulèt òf puntra ki e bichi aki ta. Pero loke a a toka mi kurason tabata un dia mi tabata trahando na un di e skolnan, nan ta tabata manera djes dos ora di mèrdia, de solo ta riba kabes, ta kayente, ami mes ta loko pa bai kas, anto tabata tin un grupo chikito di estudiantenan, nan a bin. Kuantu aña? Nan tabata tin segun mi nuebe pa dies aña, mas o menos. I nan a bin, Meneer, meneer, nos por yuda bo den hardin? Mi bisa, Ok, pero bai buska un karta di permiso promé. Anto ora nan a bin bèk, mi a mi a puntra nan, Pero dikon boso a skohe manera pa bin den hardin? Kaminda den klas bo tin airco, bo tin tablet, bèl ta serki bati. Ke men, No, meneer, boso e ideanan, tur hende ta djis sintá trai tablet, ta wara bèl bati, pero esei no ta bida. Esaki ta bida, meneer. Di kinan nos ta hala rosea, di kinan nos ta kome, kinan nos ke ta. Mi mester a bira un rato ku su lágrima. Sí, ami tin ke papel akinan. Anto esei, esei ta kiko ta motivá mi pa mi sigui pa e muchanan. Anto ku, ku kisas nan no. E muchanan no ta inte. Ta nos mes ta malkriá nan. Nos mes ta duna nan e tablet. Paso. Nos mes no ta laga nan hunga pafó pasobra nan ta susha nan paña. Nos tin miedu ku nan ta nan ta si, korekto. Kaminda ora mi ta traha ku e muchanan, nan nan kier esaki. Durante fakansi, ami mi ta riba mi fakansi nan tambe. Studiantenan di e un di e basisnan, nan ta bin te na mi kas, Meneer, kiko nos ta planta awe? Kiko nos ta. Awor mi kas ta yená ku mata, mi no sa unda pa pone nan. Pasobra esei ta e muchanan mes ta bini pa planta. Dus pa mi e resultado di dje ta e ta hopi great, donde esei ta djis un aña. I afuera di esei mi ta kòrda studiantenan ku tabata na Prinses Amalia bijvoorbeeld, ku awor no ta bai e skol mas, nos ta topa ku nan despues. I nan a sigui planta na nan kas. Nan ke men no, danki, danki juffrouw, danki. Dus mane si, ami tin speransa den e muchanan. Ai, bunita. Asina bunita pa skucha ku tin speransa den e muchanan. Si, sigur, sigur, sigur. Masha, masha bunita. Wow, hopi bunita. Mi ta felis di a papia ku Rose i Rakim. Nos ta yegando na e klausura di e programa i. Sí, ami a siña hopi. Mi a siña ku bo simianan no benta nan den bari sushi, benta nan bèk den, benta nan den mondi, pone un un pòchi hinka e simia aden. Tambe e yerbanan ta hopi importante, ke men stòp ku e poison, bo ta kòrta e yerba manera dun'é un raspá manera bo ta bai kapster. I laga e blachinan enanan, wow, ke ta un diferencia i bo ta sana e tera. I si, masha masha bunita. Si, felis ku Rose i ku Rakim ta ta akinan. I awor nos ta ban papia ku Rose i Rakim huntu sinta akinan banda di mi. Anto mi kier a puntra Rose, ora nos a kombersá bo a bisa. Leven is geven. Anto esei a keda manera den mi den mi kabes. So, of mi kurason. Anto por ta esaki ta un bunita forma pa kompartí ku e komunidat bo bo mensahe di awe. Kiko bo ta sinti den bo kurason ku bo ke kompartí ku komunidat? Por ta basá riba esei, e leven is geven. Ja. Ja, het leven is geven, het leven is delen. Veel mensen hebben het over self-sustainability. Oh, we talked English. Yeah, a lot of people go. were yeah. Talking about self-sustainability on the island to create it. But at the end of the day, we're all part of Earth, of planet. And working together, understanding each other, understanding our plants, understanding where we come from and what our part on this earth is, that would be my goal. And you ask Rakim if I can 2 seconds, like with the children, what is your biggest experience? Like I remember 3 years ago we started at Princess Amalia and the kids came in like, "Ew, ew, that's an animal, ew, it's gross." And now they come to me, it's like, "Ah, teacher, this is I've never seen this one, but it looks very interesting. What does it do for nature?" And that's a transformation. There you go. Yeah. And I hope that for everybody, more understanding. Ah, more beautiful, understanding. Beautiful. And you also mentioned something about that you need volunteers. Maybe you want to do a Yes, call we out? Start a Maybe new you school can year. do it in Yeah, camera. We start a new school year, so yeah, we can definitely use more help, more, and any kind of people can come to connect with nature. I have parents that come for peace. I have volunteers from the neighbor that just want to learn about Syntropic. Both Rakim and myself are more than willing to share everything we know. So it's free exercise, but also people that want to come to do some exercise for the gym. You squat, you pull, you come up. I mean, everything is possible. It doesn't matter what reason you have to come, but just come and be part of the community. That would be awesome. And how can they contact you? Best contact me through Living Soil Aruba. If you go to my website, you will find my phone number 5638268. Send an email to livingsoilaruba@gmail.com. And soon there will be more volunteer opportunities at arubavolunteers.com. Or some schools, you can also direct contact the schools directly. Ah, beautiful, beautiful. Thank you so much. Yeah. Rakim, bo mensahe pa pueblo, di bo kurason, kiko ta importante pa kompartí? Well, Mi tin ku sinti mi kurason un rato. Pa mi loke ta importante ta ku nos pa nos rekon òf kòrda ku e mundu rònt di nos ta un reflekshon di nos mes i kualke daño nos hasi na naturalesa nos ta hasi el na nos mes i kualke apoyo nos duna na naturalesa uiteindelijk ta pa nos mes i pa kòrda nos lugá den Ful e sistema di bida y kico nos por duna bek. Pasobra ami ta usa, hopi bia mi ta usa e voorbeeld cu un mata di fruta no ta duna fruta pa e mes come, e ta dun'e pa un otro. Pues nos tambe mesco cu e mata ta biba pa un otro. Dus tin algo cu nos tin cu haci den e mundo aki pa e otro, pa bo bisiña, bo ruman, pa e mata, pa e animalnan. Y si, pa nos busca nos. Nos lugá i nos pakiko na den e bida bunita aki. Ah, hopi bunita. M'a gusta esei hopi. I Rakim, bo ta bai kuminsá un kurso un djis. Bo kier bisa un tiki di esei? Sí, bèrdat. Mané, mané komo ku nos ta e e e e ya ekspertonan aktivo, mané nan a menshoná mas trempan, het leven is doorgeven. Dus tur e konosementunan nos ta willing pa kompartí esaki. Pues ami mes lo tin dos anochi di curso lo ta dunando, esaki lo ta fin di otro siman, dus djabièrnè 29 i djasabra 30, unda ku e dos anochinan aki mi ta ègt bai un tiki mas dip aden e tur e numbernan, tur e tur tur e básiko ku nos mester sa i komprondé pa ku Centropic Agroforestry. Dus tur esnan ku ta interesá den e kurso nan por òf buska mi riba Facebook, Rakim Samuel, R-H-A-K-W-E-M, òf djis skibi Samuel lo bo bo lo wak mi profil. Òf bo por manda mi un email tambe na dòktergreenthumb at gmail, no sorry, dòktergreenthumbaruba at gmail dòt kòm. I akinan bo por, mi lo manda tur e informashon, tur mi kòntaktnùmer ku tur esakinan. I i si bo no por make it pa e kurso mes, djis kòrda mes ku Rose a bisa, nos ta buskando voluntarionan tambe pa e skolnan i kinanan lo bo topa ku mi i lo mi ta mas ku willing pa kompartí. Pero si nos kier bai mas dip den komprondé kiko Centropic ta, mi tin e dos kursonan otro siman, djabièrnè i djasabra, 29 i 30 di ougùstùs. Wow, hopi bunita. Ama inskribí. Ami tin mi lugar reserva, no? Sí, Djabièrnè ami ta bin. correcto. Wow. Masha danki, Rakim i Rose. What an honor. Sí, mi ta bisa danki na tur esnan ku awor aki ta wak live via YouTube. Danki pa sintonisá, pasobra nos ta bai rònt af ku un kantika bunita ku Rose a skohe, ku ta e Di Alexia Chalum The Power Is Here Now. M'a skucha e músika anto m'a haya mi ta sinti e ta sinti masha bunita. Ke men si bo ke skucha e kantika aki ku nos, nos ta bisa bo ayo log off di YouTube i bo ta bai na bo radio Kanal 90 FM pa skucha e muzik aki huntu ku nos i òf bo ta bai riba e website di Kanal 90 kanal 90 FM punt aw i masha danki di kurason pa pa tei awe. Mi ta spera bos ta inspirá ku e naturalesa, inspirá pa aportá i haya bo lugá den e bunita universo aki. Danki. Yes, mi tin mi bonchinan. Bunita. Yes, wow.